Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inda ibasa ti Efeso Kapitulo 5, versikulo 33. May aplikar mo't daytoy kada kayo. Masapol nga ayatan ti tunggal lalaki, ti asawa na, akas iti bagina. Masapul mo't araaman ti tunggal babae, ti asawa na. Papagayam, intay danggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Mayat ti mangup opisinaan niya, ngamin naragsak. Wen, tanaragsak man dagiti ka opisinaan. Ngam si kati karagsakan. Agpapada kami ang naragsak, Una, naragsak kayo adwa. Tainal daw kayo nga agkit-kita. Ne, aguray ka man, nili? Agim imon ka kadimanan? Siya, agimon, Madin sa ti ulom, masurunak lang. Siya ka diti kasuron mo? Kasuron ko dagiti tattao adida ang mga ayatan ti asawa da. Nang runa no adda makaparagsak kadakwada. Anya? Ay ayatam ka diti asawam, Nelly. Ay ayatan kan ipatpatag ko unay nanang. Apay nga rod nga agimon kapay laeng. Nagipulong ka di kada kayo? Saan? Nga madlaw ko kadagiti tignay mo. Kasano? At saanan ang naragsak kanya? Ay na, saan apod no dayta? Nakasingsing pati asawam. Ipatpatag na kalaunay. Isu nga rod nagtrab-trabaho tap na dagpay iti pamilyayaw. Tanapatag kayo kang kwana. Kanayon ama kumikom. Noon niya launay ti pakakumkumikuman na. Kahit agdwa-dwa ka iti asawam. Naragragsak ngamin iti kaadda na iti opisina ngam dito'y balay. Day talaang ti pangibasbasaram. Siyempre, no aday ti opisina makisama. Saan mat amabalin nga agmismisuot latan Hello, Ricky. Good morning. Hi, Olivia, good morning. Mayat ti aldaw mo, Ricky. Oray si ka mo, mayatel daw mo. Ken mayatel daw tayo amin. Sa bali la ti adda love na, always happy. Iso amang kita kamot ditan iti love mo. Ibiro ka nakman nga ron. Asap, Anya? Ronnie, asino ti babae aka-close ni Ricky di opisina yo? Ka-close na mat amin ida. Naragsak namin na tao ni Ricky. Iso okay kayat da. Ay, wala niya. Nakaragragsak ni Ricky tunggal adda ijay opisina yo. Agim-imon ka. Apay ko mga agimunak ngay. Tap na, mom. Nagdagkat da ka ni Olivia. Nakaragragsak dadwa tunggal agsangot, Kasta ka di. Oray damagam do ko ni Ricky. No di na ilibak, Ka-close na ti kapintasan abalasang iya opisina. Huston. Ang pudno ka di dagita ngay bagpagam. Tatalaga adamaga kin ni Ricky. Apo, nakaro ti imon mo, Saan nga inaangaw daytoy Ronnie? Agsagana ni Ricky. Inangaw ko laeng. Tamarig na ka nakaro ti imon na. Kuwapo kan tumat namin unay, Ricky. Sos, delikado ak iti naramid mo, Ronnie. Oh, di aso tilam. Narigat kang angawon day jay. Ricky, danggam ti ibagana di tabangir alapayag mo. Sa mo iruwar iti bangir. Nakasingsingpot ka mat. Gam no apay ngawan ti panagtalagkan ka ni Nelly. Anda pa nagtalak na. Di na kayat tikas jay nga angaw. Amom, Ricky, no ay ayatan na ka ti babae. Rumbang lang agtalagkan ka. Kan liklikan na ti Riri. Liklikan na ti mang pasakit. Anya dagita. Legitiman la ako ni Olivia Frozen. Kas kada shampoo. Nangala ako na, kanay, makulit mo't ngamin. Olivia, kunam. Wen, Olivia. Apay ka di? Jay garangganjang akaw pisinaam. Garanggan dyan. Sana garanggan dyan ni Olivia. Naragsak na day jay agayam. Kastiyay, naragsak laan.
Nelly, Naemma dayjay? wan mat. Naemma gayam ha? Amamumatan ni Olivia, tanayam amukan ka din. Hindi may ka di opisina. Wan, amok dayjay a babae. Amok, anadeket ka ken kuana. Inak iji opisina dari kinanang. Apay aya. Inak agpaliiw. Na, ingkapaliiwan ti asawam. Paliiwag idaado ay ti dayjay a babae. Sino a babae? Dayjay nga Olivia. Ay na anak ko, ipakpakitam lang nga awan talag mo iti asawam. Maditikas ta. Agtalag ka ata nasingpot mo't ni Ricky. Di na maaramid ti ibagbagam. Ay nananang, mabalin adi na maaramid. Ngam iti arapaap kat maaramid na. Kurso nada na unay dayjay a babae. Ken nakaragragsak tunggal makita na. Ngam no adda dito'y balay, awan tiraragsakan na. Ay katsi ka nga minti mangipakita. Ipariknam ti panagayat mo kankwa na anak ko. Babaan ti kasta nga aramidam. Mariknayo ti ayat iti tunggal maysa. Makla at dalakit di a makakita kanyak dito. Hello, good morning. Si kamot gayam, Nelly. Oh my God. Ada ni Ricky iti unag. Agyaman nak, Olivia. Sige, mapankaratan iti ayan na. Dayjay ni Ricky. Nasdaaw ang nakakita kanyak. Oh, apay nga imay ka dito, Nelly. Dakas ka di, ha? O sige, agtugaw ka pa dito. Ilapas ko ladag ito eh. Sige. Paliiwan kayo adto. Napankalat tagayam. Anya nga itinapaliiw mo. Awan nanang. Talaga nga awan. Tawan mo ti aramid di asawam. Ay na, amom Nele. Agtaltalagkan ka ti asawam. Isung agtalag ka matkan kwa na No sa bali lalaki. Amangan no pinabainan na kan. Padasan nakapabainan iti opisina da. Tagubatag idaadwa. Ay na, anak ko aya. Nalabos ti kasta panagimimon mo. Ay. Dayta ti mangisagmakkan ka. Uray po utam to'y kunak. Ni Ronnie day kaya. Kamakamak. Ronnie! Mabit lang! Nelly? Mabit lang, Ronnie. Oh, apay? Kaya't ka ang kasarita. Mapantabit iti dayta a coffee shop. Apay nga inawis nak dito coffee shop. Adda damaga. Amo ko na niya tinamagam. May papan kadagiti ka opisina am adwa. Da Olivia ka na Ricky? Wan. Okay, Mat. Naragsak na. Anya pa iti mo may papan kadakwada. Very close da. Kasta ka di. Nelly. Kaslada kami nagkabsat. Nasayat day titunggal maysa. Nada parikot ni Ricky, may papaniti kwarta. Tulungan ni Olivia. Kas ko may tiday di pan naka-ospital mo. Ha? Pinabuludan ni Olivia ni Ricky ti kwarta ide. Tapno adaramatan nyo ito ospital. No sa bali lang kung matibim muludan na. Sigurado nga da porsyento na. Ken apagbiitla apanawen, sigurado asingirandan. Ronnie. Oray siyak, makabulbulod akmat ka ni Olivia. Managtulong day jay. Is okay kayat da ni Olivia ito opisina mi. Babae man mo no lalaki, nadagkat kan kwa na, tanasingpat. Kung nakaragragsak. Kasta ka di. Nelly. Isasaan mo na pagimunan. Ta saan na tumutop day jay tada asawa na. Nadisente a babae ni Olivia. Kaya nasaya tagayam. Ronnie. Idi pa lang amin anadlaw ko, nga agim imon ka ni Olivia. Isungat adda nga inangaw ka. Ket, kimagat ka mo titaangaw ko. Ha? Siya kung timang ibagbaga. Nasaya tagayam ni Olivia. Mapagtalkan. Man nakaawat. Iso anagasat to ti lalaki ang makaasawa ken kuana. Nadamag kumait nga da pagimimunan ti asawam a kaopisinaam. Ultimo da kayo gayam tatang. Ket naman nyo daytan. Kababain pa yan. Apay, pudno ka day. Saan tatang? Anak, jakmat kit di patyan na maaramid mo ti agloko. Gamin, pinadakkel ka anasaya ta Kristiyano.
Iso amas dawag ta dakas ta ada magmay papankan ka. Amamudak met tatang. Pudno dayta. Ang apay ngamin nga agim imon ti asawam. Jaka mo. Ang maawatak ti asawak tatang. Tay ayatag unay. Ay ayatem unay kunam. Ngam ni Nelly, ay ayaten nakakadimot laeng. Tapay akas taunay ti imon na. Jaka mo tatang. Ang maawatak mo't ni Nelly. Ay ayatag unay ti asawak. Sana may parwang ti kasdyang aramiden na tatang. Amom, tinalabas sa panagimon, kan kinaawan ti panagtalag, dayta ti mangipaay iti problema kadagiti agasawa. Tatang. San kadi ako na ti Biblia, ati ayat, ket naanos, kan naimbag, saan ang naimon, kan saan ngagtangsay. Ngaman niya ti aramiden ti asawam. Imon nga imon, kan tangtangsitan na ka. Saan ngagtalagkan ka? Kalpasan na, ibaga na nga ayatin na ka. Gaputay ayatak mo't ti asawak tatang. Iso pakpakita aklat ta iti kinaimbag. Babayin iti panangawat ko kankwana. Jak pulos tutupan. Uri agim imon iti angin. Husto ti kunama di mo tutupan. Tano tutupam, rire ti mapasamak. Kababain kayo lang. Tangay sikat ti makaawat. Awa-awatim lata ti asawam anak ko. Tatang. Sige, urnusan nyo day tabanag. Naragragsak matlaang no agkingkin naawatan kayo nga agasawa. Itatagin inanatan. Agsarita ta kuma. Ricky. Amok nga gimimon ka. Ket ni Olivia ti pagimimonam. Ricky. Naimbaga tao day jay. Awan ti rumbang apagimunam kan ko na. Mapagtalkan agayem ni Olivia. Iso sana rumbang aguraan o na pagimunam. Kas kam lagkabsat ka ni Olivia. Iso na deket kami ti tunggal maysa. Gandanda ni kadeket namin ang katrabahuan mi. Nasingpat. Naragsak kan man nakaawat da dya gayem. Pakawanan na ko, Mariki. Nagbidutak iti atap. Ket sapay lang ko mata mapakawanak mat ni Olivia. Amo ti Diyos, no kasano ti panagayat ko kan ka. Ngam, nasobra ak. Iso ang nagtinag iti imon nga awan ser-serbina. Ala, lipatan ta daytan. Kat pabaruan ta ti amin. Kat dayto iti imulam di ta isip ken pusom. Sikalang ti ayatet. Saksik ti Diyos iti dayta akinapudno. Natural ti panagimon. Ngam no dayta metten ti mangituray iti panunot mo, awan papanan na, no di ti panagsinayo nga agasawa. Ti agasawa, sursuruan da kuma ti agtalak, iti tunggal maysa, kastanda ti panangipatagda, iti tunggal maysa, kan iti pamilya a pinatakdarda. Papagayam, ditan tinagibusan ti maysapay a pakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag, insurat para iti radyo ni Jocelyn Oblero Ramirez. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panagtarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.